Uwundi munywanyi ati ico mupfa n'abadede kirahambaye semerera. Oya pe abadede burya nta kintu dupfa novuga au niveau personnel. Deja nk'umuntu nakuriye i Burundi, nevora i Burundi no mu yindi mihingo, sandute abadede harimo inshuti n'abagenzi benshi cane, je sinokubesha. Harimo inshuti, abantu bamwe muri abo bari ku butegetsi arabo twiganye kandi twari abagenzi, sinovuga ngo twarankana. Bo hari nabo nigisha banashaka burya jewe kuko ndakuze ntumbona uko ntaco dupfa, ntaco tuva en particulier. Ka kenshi na kenshi iyo mvuze abadede simba mvuze umuntu wese afise umutamana w'ikidede, afise aduza igipfunsi, ze ko aduza igipfunsi. Mba mvuze abari muri position yo gufata ama decision, mba mvuze abo bantu bariko barakora ibintu. Sino abadede benshi muraho, muri juste abanywanyi muduza ibipfunsi. Bo je nk'akarorero nabaye muri Iprona, okay? Umuntu wese afise imyaka 50 ubu ni bake batabaye muri Iprona. Alors uvuze uti abaprona bakoze ibi muri kahise, ntabwo duca twumva ngo ngo ratubesheye. Turazi kuko ari abantu bari kubi pouvoir ya Iprona bakora ibintu. Abo ntabwo baba ivyaha bakoze, ntabwo bitwagira, twe twara abanywanyi basanzwe. Bo nawe ni buri muri DD, FDD, CNDD, ntabwo ndiwe ndiko ndavuga abo bantu. Ariko na cane abo bantu bariko baraconona. Iyo mvuze abadede cubona bagegene, we ntihagire ikintu wumva winuba pe, nkuko nakubwiye bari mu mafamiye zacu baba barimo abadede. Ntibishoboka ko Uburundi mwatoye dede 100%, ko noba ndi atabadede nzi, okay? Ndabazi benshi cane, noneho muranzi namwe muriko murandaba mu abadede mwese. Ndiko ndavuga ni mwebwe nta kabi kanyu, ndi kuvuga bariya bariko bagisivya. Ndivuga ujya mu dede yumva ko igihugu ashaka kuciba, abo bagira ibiturire, abo bagurisha bafata ikawa y'abarundi bayibahe. Kuko nk'akarorero none abashora ikawa nta badede barimwo? Yes. Abo bayirya sabadede? Yes. Mvuze abadede abo barya ikawa babashoreye, okay? Abarima ibigori nta badede barima ibigori? Barabirima. Anagesa ntirimo abadede? Yego. Jero mvuze abadede bajya muri Anagesa. Uri kuntahura? Mu ma prison ubweza ko atabadede bariyo. Mu bariyo weza ko bose ari ivyaha bakoze ari abahoga ubusa, harimo abahoga ubusa. Rero ndi kuvuga abo badede babapfunze babahora ubusa, niho ndiko ndavuga. Uri kuntahura? Muri kunyubamo abantu. So iyo mvuze abadede mvuze bene abo bantu bariko baragitembagaza kandi bashinzwe kukibogora. Nivyo sino ntaco dupfa nabo nyene particulier. Neza ko bari amajute y'abarundi duhuye, kiretse ubwanko bamfite jewe duhuye twosangira, twohana umukono, twonywana. Nta kintu na kimwe dupfana, je gusa ndi wa muntu usemerera aho mbonye ikosa, peu importe icyo dupfana. Mugabo ntakwanse au niveau personnellement ntakwanse. Je nta muntu nipfuriza urupfu pe, nta muntu nipfuriza inabi. Abantu nifuza ko ubiye bahinduka canke babisire abashoboye batware, okay? Babisire abashoboye. Uri ahantu uri musitanteri ukaba udashoboye gutwara iyo commune, uri kurayisubiza inyuma, urya ibiti, urya ibitara. Sivuze ngo nibakwice, sivuze ngo nibakubambe, mvuze nti bisa abantu baze ibintu byo gutwara commune, atwara iyo commune ayizamure. Nico ndiko ndavuga. So no, ntaco dupfa n'abadede en particulier. Jewe deja dede se ku butegetsi nari mijukiye nibereye iyo nja Burundi ngenda kuramukanya gusa, nta vya dede ntaco binkorako. Nta kintu na kimwe novuga au niveau personnel. Ndabazeye ko iyo mvuze vya passeport je nta niyo ngikeneye, iyo wanje yashaje ya 20 ans ntayo ngikeneye. Nta iyo mvuze c'est pas abandi hanini mvuga nyene kuko mbona amakosa bariko barakora. Mugabo nta gwanko particulier mfite na dede, nta kintu na kimwe dupfa. Nta mugambwe nigeze njamo ngo uvuge ngo dede nk'abantu babaye muri Sene cyangwa muri FNL bo baragwanye mu ishamba hanyuma se mu wundi barabakumira. Abo mva sindimo nk'abantu bari muri Iprona. Boje navuga ko twajamo muri Jere kwera twara abana wari umugambo umwe. Umujene wese yagomba kuja ashobe n'ivya culture yacaja muri Jere, no hari expression culturelle. Mugabo sivuga ngo je ngo nari mu Iprona winombe ku gahanga ngo none Jare Mayugi, Jare Sepa, Cyprien Mbonimpa. Donc singiravuga ngo dede ngo yaradutwaye yadukuye amata mu kanwa. Reka dansi yewe sinari muri Frodebu par exemple. Bona nkiri umujene Frodebu izamuka, nubwo niba nadugije igipfunsi kwa Yesu kukiduza, ntabwo nari mu Frodebu ko ntacyo nabizigamo. Uri umunyeshuri muri secondaire, donc sivuga ngo ntuzeye sendede yaradukumiriye.
so nta kintu abadede dupfa mpatikiriye nkuko nabivuze babaye umugambwe jewe ntari no mu Burundi nta kintu na kimwe novuga ngo baranyagije barampombeje ku ruhande rw'iwanje au niveau personnel gusa kubona igihugu kiko kirazamba turiko turaraba ico kintu kimeze nk'iki shavuje cane bonje nibuka kandi nabivuze mu ndi video uwundi muntu tweko turaganira avuga ati twama twiratanga Burundi bwamye mu bagabo ati mugabo Burundi bwagumye bugwa mu isanganya avuga ngo umugani w'umwarimu ngo bamubajije ngo completa ngo hari abagabo acavuga nyamana ngo ntihabura inzoga ngo araga ntihabura inzoga undi ngo ntihagwe barati none mwarimu ko ibara ryama ryaguye mu Burundi nta bagabo bahari en principe sinzi gituma mu Burundi abagabo bahari mugabo bakabona ibintu biriko bigenda nabi kuva independence y'u Burundi bahari bakabona ibintu ntihagira umuntu uvuga ati reka gezaho gezaho mwana wa mama nubwo turi bamwe kameme urarengeje urugero nivyo ndiko ndavuga abagabo mukwiye guhaguruka mugahaguruka igihugu canyu nici wanyu après tout mukakivugira nta neza y'ukora inabi ivyo vuze nibiki sawa mugira umunsi mwiza bye bye.